Sangrong salo Mandai Division o one day conference panda khlaijakha, manjakha Montri Shukla Charan Noatia, IWFT ni President Josuda Rani Jamatia, IPFT ni Vice President Pradip Debbarma, AGS eba ex MLA Dhirendra Debbarma, YIPFT ni GS Maino Singh Jamatia akosong. Aswk puilano pandao manjaknai narwairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. Aboni yagulo NC Debbarmani mangphlio khum bogwi borom yapharlaikha pandao manjaknai narwairok. Delhi Parliament, Bharat Sarkar tini baidhyota wngo TUJS ni dabi no fulfill khainani bagwi. Tarpore phano si Tripura ni Congress tongmani jora phano si Congress o kuno dino somorthon khlaiya. CPM no sai tongjago kha GMP o. Chwng si ADC gothon khlaio, chwng si ADC gothon khlaio. Tabuk khe sanwi tonglaijak kha tamo, chwng 125th nango. Kokborok 8th schedule o si tongnani wngthung. Age 35 bosor o jaga o achugwi khomota thang kwrwlai aphuru ki thugwi de mutri thangwi tong. Radha Charan chwng sai tongjak kha tabuk khe 125th nango, ADC no odik khomota rina nango. Nwng niji se ADC ni CM chawi thangkha bwle. Aphuru khe tamni bagwi odik khomotani kok andolon no khlaiya. Rajyo bo CPM, ADC bo CPM. Aphuru tamni bagwi Kokborokno 8th schedule add khainani bagwi aphuru tamni bagwi andolon khlaiya. Aphuru jodi norok hai khe khlaiyo hwnkha khe ba tini regional political party rok achaiwi Tipraland ni dabi sanlainani nangya khamo bwle. Tipraland ni dabi sanmani karon no chini borok rok sadinota manya. Chini borok rok nijini mani kok bai ma poriya. Chini borok rok police proshasoni khomota manya. Chini borok rok hani khomota manya. Aboni bagwi no Tipraland ni dabi sanle. Norok khomota tongphuru bebak no fulfill khlaio hwnkha khe ba tini aswk borok bibranto wngnani nangya khamo bwle. Tabuk khe khomota haraimani yagulo khe natok wnglaijak kha. 125 tomo ain songsodhon khlainani wngthok. Obo already Sir NC Debbarmani netritwe, Biplab Kumar Debni netritwe already 125 tomo ain songsodhon wngsithung hwnwi Delhi sorkarni thani, parliament ni thani bo already TTC wngsithung, ADC, Tripura Tribal Area Autonomous District Council, obo TTC Tripura Territorial Council wngsithung hwnwi nai already rajyoni cabinet o pass khlaiwi already governor ni sign nawi Delhi o already rohorjak, tabuk obono twi belai kami kami bo chiriklai tonglaijak kha. Hingke nwng tongphuru khomota o tongphuru tamni khlaiya. Takhuk tei bukhuk song tei aswk koklop saliya chini kwnwi kwnwi leader tongkho. Norokni thani o omon ani kobongmung tongnai. Chwng kubui bai tongnai. Agami dino chini swmaino chwng bwskango twi tongnai. Chini Sir NC Debbarmani boni imangno chwng agami dino tei waisa haino hai sara Tripurani borokni thani bo chwng abono pusok rwnai. Aboni bagwi norok jotono dojjo khai tongdi. Public rok phainai, agami dino phaibo tongo, Mandai division bo haino agami dino teibo kwrak wngnai, obo chini biswas. Karon Tipraland ni dabi sara Tiprasano phiyoknani kunu lama tei kwrwi. Ekmatro tabuk Tipraland ni dabi, a dabino chwng fulfill khainani bagwi chwng jeswk phano agami dino chini je mayasak porjonto phano chwng obono continue khai tlangnani bagwi chwng jotono kha baksa tei yapri baksa, khorang baksa khlai chwng tonglainai. Aswk jora tini ang norokni thani kok kwcharwi ani kokno ang oro mwthakkha. Asalni pandao manjakha Shukla Charan Noatia no khobwi IWFT President Jashoda Rani Jamatia, IPFT Vice President Pradip Debbarma, AGS ex MLA Dhirendra Debbarma, YIPFT GS Maino Singh Jamatia akosong. Bureau Report, Chini Khorang.